Bonjour à tous et à toutes. Je vous retrouve aujourd'hui sur les guidances de Pimprenel pour une petite canalisation que je vais faire avec le grand oracle de l'amour, et je ne vais pas plapiater trop longtemps, juste pour vous remercier en tout cas des récents abonnements, et je vous laisse tout de suite avec cette canalisation du cœur. Bon visionnage. C'est parti mes guides, merci de m'éclairer pour cette canalisation amoureuse qui ne concernera que certains d'entre vous. J'espère qu'elle vous parlera au plus grand nombre. Les cartes veulent sauter. On va prendre par ordre d'arrivée. C'est bon pour moi. Je coupe. Et on va fonctionner comme ça. Elles sont arrivées dans cet ordre-ci. J'ai cru qu'en te quittant, j'allais me libérer. J'allais me libérer d'un poids. Et qu'enfin je n'aurais plus ces chaînes aux pieds et que je pourrais faire tout ce que j'avais envie. Profiter de la vie, profiter des légèretés de la vie. Alors pendant un temps, peut-être, j'ai profité, oui. Oui, j'ai profité de mon célibat. J'ai profité comme un enfant qui se trouvait dans une cour de récréation, et finalement, même si j'espérais être libérée, je ne le suis pas. Je ne le suis pas tant que ça. C'est étrange. Tout ce que nous souhaitions, c'était une concrétisation, pendant que moi, j'étais en train de batifoler, papillonner, et toi tu espérais tellement que je revienne pour une concrétisation. Nous ne pensions plus la même chose. Il manquait cette pièce au puzzle. C'était moi, pendant que moi j'étais en train de m'égarer, de divaguer. Au début, nos débuts étaient pleins d'harmonie. Je me disais, ce n'est pas possible. Elle est la plus belle chose que j'ai rencontrée, la plus belle personne que j'ai rencontrée. Rien n'est plus beau, rien n'est plus harmonieux que ses courbes, rien n'est plus harmonieux que ses paroles. Bref, je l'aime, je la désire dans toute son entièreté. Rien ne me fera changer d'avis, et pourtant, j'ai basculé. Et oui, je t'ai trahi. Je t'ai trahi, j'ai été déloyale. Je m'en excuse. Je sais que tu méritais mieux. Tu n'es pas celle qu'on trahit, tu n'es pas celle que l'on dupe, tu n'es pas celle que l'on trompe. Ce n'est pas à toi qu'on fait ça, tu t'en rends compte très vite. Tu es très intuitive et moi j'ai fait l'idiot. Et moi j'ai fait n'importe quoi, sous prétexte d'une quelconque liberté. J'ai fait n'importe quoi et aujourd'hui je m'en mords les doigts d'avoir saccagé toute cette belle harmonie. Parfois, je me surprends à rêver d'un regain entre nous d'amour. Mais je sais qu'avec ce que j'ai fait, plus rien ne sera possible à reconstruire. Il faudrait que tu me pardonnes. Il faudrait que tu fasses fi du passé, de cette trahison si énorme et qui n'est pas raccord avec tes valeurs et
Mais je ne m'attends pas à ce que tu me pardonnes. Je crois que je ne le mérite pas. Mais parfois je me soupçonne à rêver de cela. Je ne peux pas m'en empêcher. Je garde espoir. Je me suis sentie à un moment donné étouffée, comme sous emprise, sous l'emprise certainement de ton amour, certes, mais je me suis enfermée dans notre routine et j'ai fait, comme on dit, ma crise et je voulais voir ce qui se passait en dehors du foyer. Je voulais explorer de nouvelles contrées et j'ai été égoïste, complètement égoïste. Je n'ai pensé qu'à moi et pas au mal que je te ferais en faisant cela. Nos projets sont tombés à l'eau et pourtant Dieu sait qu'ils étaient nombreux. Regarde tous ces œufs au fond du panier. Nous avions le projet de visiter le monde, nous avions le projet d'agrandir la famille, nous avions de nombreux projets pour notre maison, pour notre foyer. Même notre famille avait beaucoup de projets, envisageait beaucoup de choses en nous regardant, parce que c'est vrai, nous formions un couple harmonieux. Et ces projets, je les ai fait partir en fumée, tout seul, comme un grand garçon, mais complètement irresponsable. J'ai eu de la chance, ça aurait pu se terminer plus mal. Tu as été conciliante, tu as été, certes, tu as eu des paroles plus hautes que d'autres. Je n'avais pas l'habitude de t'entendre comme cela, je n'avais pas l'habitude de te voir dans cet état, mais j'ai la chance d'avoir été avec une femme comme toi, intelligente, et qui n'a pas cherché le conflit, qui n'a pas cherché à me le faire payer et à me punir de cela. Tu n'as pas cherché à te venger, et pour cela je reconnais que j'ai eu de la chance. Si tu m'avais fait la même chose, je me serais certainement vengée. J'aurais été plein d'ego et j'aurais été bête. Toi, tu l'es beaucoup moins, donc tu as fait fi de ton ego et tu es parti de ton côté, avec beaucoup de dignité. À un moment donné, tu as été jalouse et oui, tu avais raison. J'avais beau te mentir, tenter par tous les moyens de cacher les choses. À la fin, je n'y arrivais plus. Il a fallu que tu tombes sur le message, la conversation qui m'a mis à découvert. Et tant pis pour moi, j'ai joué, j'ai perdu. Ta jalousie était justifiée, même si je te disais le contraire. J'ai joué, j'ai perdu. Tant pis pour moi, j'ai perdu beaucoup. Aujourd'hui, je suis à l'arrêt, au stop. Ah certes, j'ai papillonné beaucoup, j'ai tenté de profiter sans qu'elle n'ait ton parfum, sans qu'elle n'ait ton odeur, sans qu'elle n'ait ta joie, ton côté pétillant. Après avoir fait tout cela, je suis revenue au point de départ, mais cette fois-ci tout seul, en me demandant qui partagerait mon quotidien, qui m'accepterait comme je suis, qui accepterait de faire des projets avec moi. Personne, hormis toi. Alors je suis à l'arrêt, au stop. Je ne sais pas quelle direction emprunter. Pour cela, il faudrait que tu me donnes la permission. La permission déjà de t'appeler, mais c'est compliqué. C'est compliqué, tu m'as bloqué sur beaucoup de réseaux et
Je comprends cela comme ne m'approche pas. Je comprends ce message comme surtout ne m'approche pas. Alors j'ai peur. J'ai peur de te contacter. J'ai peur de te contacter parce que j'ai tort sur toute la ligne. Mais je ne peux pas rester en arrêt indéfiniment. Il faut que je sache. Il faut que je sache si je peux encore avoir espoir de retrouver ma perle, ou si je dois faire définitivement le deuil de notre relation que j'ai complètement saccagée. Alors je suis en crise. Je me traite de con, d'abruti, le soir quand je suis tout seul. Quelques larmes perlent sur mes joues, mais je ne peux pas m'empêcher de me dire mais quel abruti. Quel abruti. Et j'imagine que tu te dis la même chose de ton côté. Peut-être as-tu retrouvé quelqu'un d'autre. Peut-être as-tu déjà refait ta vie, je ne sais pas. Je n'ai plus accès à tes réseaux sociaux. J'ai essayé, je t'avoue, longtemps, de regarder, de t'espionner, mais je vois que tu as tout enlevé pour que je ne puisse pas regarder ta vie aujourd'hui. C'est une punition qui est bien méritée. Et pourtant, tu m'attires. J'ai cette attirance magnétique, je ne pense qu'à toi. Je ne rêve que de toi. Aujourd'hui, maintenant que j'ai testé, malheureusement, j'ai testé ce que je n'aurais pas dû tester, que j'ai papillonné, je me rends compte que l'attraction, sur tous les plans, même charnel, eh bien, ce n'était que spécial qu'avec toi. C'est difficile aujourd'hui, difficile de se dire que jamais je ne retrouverai cela. Et que si tu ne me pardonnes pas, alors j'aurais perdu gros. Et que je ne retrouverai plus jamais cette alchimie. Ta sensualité, ton attraction, ta sensualité. Dieu sait que je me suis amusée durant cette pseudo-libération, mais aucune n'avait ta sensualité, ces courbes que j'aime tant, cette douceur, ce parfum que je connais par cœur. Tu me manques tellement. Nos échanges me manquent tellement. Ta peau me manque tellement. Ta voix, ton rire. Tout était sensuel chez toi. Et c'est ce qui me plaisait. Et c'est ce qui m'attire toujours. Tu as fait preuve de beaucoup de souplesse avec moi. Tu as été très flexible. Tu as accepté beaucoup de choses que beaucoup de femmes n'accepteraient pas. Il n'y avait que toi pour accepter tout ça. Mais tu savais me recadrer quand j'en avais besoin. Alors aujourd'hui, j'aimerais juste recommencer notre bonheur. J'aimerais juste que tu nous donnes une chance pour recommencer notre bonheur. Et je sais que je serai mis à l'épreuve, mais je suis prêt. Je suis prêt à passer toutes ces épreuves pour te prouver que plus jamais, je n'essaierai de papillonner, ni de te trahir, ni de ne plus te respecter comme j'ai pu le faire. J'ai été complètement idiot. Quand je t'ai rencontré, ça a été un véritable coup de foudre. Je ne l'ai jamais reconnu d'ailleurs. On parlait de papillons dans le ventre, on parlait de gris-gris dans le ventre. Je ne l'ai jamais reconnu. Et je ne l'ai jamais ressenti et depuis toi, plus rien. Personne ne me fait frémir. C'est comme si j'étais mort de l'intérieur. Alors, je t'attends, j'espère. Ben oui, je lance une bouteille à la mer, en guise d'espoir. Est-ce que tu vas la trouver? Est-ce que tu vas l'ouvrir? Est-ce que tu vas comprendre mes mots? Est-ce que tu vas comprendre que je suis sincère? Est-ce qu'en comprenant que je suis plus sincère que jamais je ne l'ai été dans ces dernières années, dans ces derniers mois, que j'ai merdé,
Est-ce que tu vas accepter? Accepter de rabibocher ce cœur déchiré et se réconcilier. Et se réconcilier d'une belle façon. Aujourd'hui, je suis dans la solitude. Je me pose tout un tas de questions. J'hésite à te contacter. Mais je ne pense qu'à une chose, te retrouver. Te rencontrer à nouveau. Seulement pour échanger. Seulement pour t'expliquer que je suis un idiot et que tu es la femme de ma vie. C'est tout. C'est tout ce que j'aimerais te dire. Vas-tu juste me laisser cette chance au moins de t'expliquer que j'ai fait ma crise et j'ai voulu voir et connaître ce que je n'avais encore jamais connu. J'ai joué, j'ai perdu. Je voudrais te présenter mes excuses et te rencontrer au moins une dernière fois et tu en feras ce que tu voudras. Soit tu décideras que c'est un terrible échec et que rien ne pourra émerger, rien ne pourra être réconciliable entre nous et je respecterai ce choix. Je le respecterai parce que j'ai manqué tellement, j'ai failli tellement à ta dignité, à ton respect. Tu ne méritais pas ça, alors je comprendrai. Si tu refuses cette réconciliation, je comprendrai. Mais sache que je peux te faire une seule promesse, une seule et unique. Celle qu'à nouveau, je serai fidèle, loyale envers toi. Et que plus jamais, après avoir testé ce que j'ai testé, plus jamais je n'aurai envie de goûter la peau d'une autre. C'est la tienne qui me va, c'est toi qui me va. Je t'aime profondément, infiniment. J'ai juste besoin de te le communiquer parce que je ne te l'ai pas assez dit. Je n'ai pas osé te parler. Il faut que je me libère de ça. Même si tu me jettes, ce n'est pas grave, mais il faut que j'arrive à te parler. Il faut que j'arrive à te dire tout ce que je ne t'ai pas dit durant toutes ces années. Alors tu vas être prudente. Si cette rencontre arrive, tu seras prudente et je le comprends. Je le comprends. Je t'ai fait du mal. Donc c'est normal. Mais aujourd'hui, je ne te veux que du bien. Je veux juste que tu saches que notre couple a été ce que j'ai vécu de mieux. Voilà. Je n'aurai peut-être pas l'occasion de te le dire en face à face, mais sache-le par cette canalisation, ce couple, ce duo que j'ai vécu avec toi dans l'harmonie, où moi j'ai tout gâché, c'est ce qui m'est arrivé de mieux dans ma vie et c'est ce qui pouvait m'arriver de mieux. Sinon, j'aurais facilement basculé vers un côté beaucoup plus obscur. Et aujourd'hui, cette séparation me punit de mes frasques, de mes enfantillages. C'est bien fait pour moi. Tu me parlais souvent de karma, de foudre karmique, de toutes ces choses-là et je riais. Aujourd'hui, je sais ce que c'est, puisque je souffre. Je suis plein de peine. Ta bonté me manque. Le fait de toujours voir les choses de façon positive me manque. Bref, je me sens seule. Et je comprends enfin ce que c'est que d'avoir de la peine, une véritable peine, suite à une séparation. Ta bonté était si puissante, nous étions si solides, tel cet arbre, avec ses racines si ancrées, personne n'aurait cru que l'on se serait séparés. Et moi, j'ai tout foutu en l'air. Alors, si tu m'autorises à te contacter, à
à te parler, à te rencontrer, peut-être pour une nouvelle fois ou une dernière. C'est toi qui choisiras. Alors, je te donnerai cet engagement que tu m'as tant demandé et que je n'ai jamais osé franchir. Oui, aujourd'hui j'ai envie de m'engager avec toi. Tu le mérites, nous le méritons. Moi peut-être moins, c'est sûr, mais en tout cas, ensemble, nous sommes puissants, nous sommes forts et nous ne sommes rien quand nous sommes éloignés l'un de l'autre. Et ça, j'imagine que tu le reconnais assez facilement. Alors, je n'ai qu'une envie, c'est te retrouver pour enfin achever cet engagement, cette promesse que je n'ai pas tenue à cause de cet égarement. Et oui, je me suis égarée petit à petit, sans m'en rendre compte, de notre couple qui était si beau. Je me suis égarée de la lumière. Et aujourd'hui, je tombe dans l'oubli. C'est bien mérité, non? Finir telles des vieilles godasses dans une armoire, c'est bien mérité après ce que je t'ai fait subir. J'ai peur que tu m'oublies, j'ai tellement peur. J'aimerais tellement que tu me reçoives, j'aimerais tellement à nouveau te serrer dans mes bras. J'aimerais tellement tout te dire. Je me sens fragile. D'habitude, c'est moi qui te réconfortais, qui te prenais dans les bras, qui te disais de ne pas avoir peur, qui me moquais de toi quand tu croyais entendre un bruit la nuit. Et aujourd'hui, j'ai l'impression que c'est moi, le petit poussin fragile. Sans toi. Ben ouais, sans toi qui m'apportait ma maison, qui était ma maison, qui était mon tout. Alors oui, j'ai longtemps joué la carte de l'illusion. J'ai joué un double jeu et je m'en veux tellement. Je m'en veux tellement d'avoir fragilisé notre couple à ce point. J'ai besoin de ta tendresse. J'ai besoin de cette tendresse que l'on se donnait le soir, en se prenant dans les bras, en se câlinant, en se faisant des petits gris-gris. Tu te souviens ou pas? C'est difficile de repenser à ces choses-là. Alors voilà, je t'aime. Je t'aime, tu es l'amour de ma vie et je crois que j'ai seulement besoin de te le dire. On verra ce que l'avenir adviendra, mais je t'aime d'un amour sincère. Crois-le bien. J'espère que tu me donneras la possibilité de te le dire en face à face pour prendre enfin un nouveau départ et s'envoler sur un vol le long courrier qui ne s'arrêtera pas. Plein de belles surprises, plein d'engagements, plein de découvertes. Bref, le vol de l'amour que nous avions toujours rêvé tous les deux. Je t'aime. J'espère que cette guidance vous a plu. J'en fais rarement parce que ça me prend quand même pas mal d'énergie, mais j'espère qu'elle vous a plu. N'hésitez pas en tout cas à me le dire en commentaire et si c'est le cas en tout cas à vous abonner pourquoi pas à ma chaîne ou me lâcher un like. Tout est en barre d'infos si vous souhaitez une consultation privée. En tout cas, je vous remercie d'être resté jusqu'au bout de cette canalisation. Merci à vous, prenez soin de vous. À bientôt.